A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Hnamv daaih mbuo yietc zungv se yiem longx nyei orqc. Yie ganh yaac se yiem longx nyei oc. Aav dangh mbuo gorngv taux m'jangc fai dongh waac zoux saeng nyei mienh naaic, sieqv oix se ginv zuqc fai sieqv oix ginv nyei dorn se benx haaix nyungc dorn. Jiex daaih wuov nzunc mbuo duqv gorngv taux houh saeng oix nyei m'sieqv dorn se dongh haaix nyungc, mbuo gorngv jiex daaih orqc. Liuz ih hnoi dangh mbuo oix gorngv sieqv-dorn oix nyei houh saeng fai oix nyei dorn se dongh haaix nyungc dorn. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux naaiv. Ih zanc nor mbuo aengx cai joux mbuo mienh nyei waac ormv. Mbuo mienh gorngv, maaih diuh hmei nor, louc jiex zorng jiex yangx nyei, yietc nzuqc pitv yaac pitv mv dangx, hnangv deix nor hnaqv yaac hnaqv mv dangx. Se cai mangc gaax benx haaix nyungc ga'naaiv, mbuo hnaqv mv dangx nyei ga'naaiv. Aeqv, zeiz nyei. Ninh benx ndoqv fai benx wuom, maaih deix gorngv benx jauv. Wuom naaic mv maaih haaix dauh hnaqv duqv ninh dangx orqc. Meih hnangv deix nor hnaqv yaac ninh daaih mv dangx. Liuz ninh yaac louc, ninh daaih gan jienv ninh nyei jauv mingh, wuom-zuonx mingh taux haaix ninh mingh taux wuov, louc mingh taux ziex norm zorng, ziex norm horngz. Mv baac mbuo noic mv duqv ninh dangx weic zuqc ninh benx wuom, ninh benx ndoqv. Naaiv se mbuo mienh nyei waac ormv oc. Aav dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc, liuz dangh mbuo aengx daux nqaang daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Tong jaax puix se, Doic mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux m'sieqv mienh fai m'sieqv dorn oix nyei houh saeng se benx haaix nyungc. Dangh mbuo mangc gaax, ei dongh mbuo oix nyei fai, ei dongh mbuo hnamv nyei fai orqc. Nor gorngv m'sieqv dorn mv oix m'jangc dorn zoux sic hnangv m'sieqv dorn wuov nyungc mienh. Mbuo buatc jiex nyei fai da'baav m'jangc dorn naaic, zoux sic daaih jangx mau nyei, mv henv. Mv zeiz gorngv daan ninh ganh nyei eix leiz fai ninh ziangh daaih hnangv nor hnangv. Ninh gorngv waac yaac muonc, butv qiex yaac henv. Zoux haaix nyungc naaic ninh hnangv m'sieqv dorn nor, qaqv yaac muonc nyei. Mv dungx gorngv qaqv muonc hnangv. Sieqv naaic maaih deix ninh mbuo yietv mangc m'jangc dorn naaic ba'laqc, ziangh duqv baeqc haic ninh mbuo zungv mv oix ni. M'jangc dorn yietv baeqc daaih haaix jangx mv maaih qaqv hnangv m'sieqv dorn nor. Mv baac nziex yietc laanh yietc laanh mienh mv bei, fai aengx yiem mbuo yietc jaax nyei lungh ndiev caux yietc jaax nyei mv fih hnangv fai. Hnangv mbuo ih zanc naaiv nor, buatc ninh mbuo oix nyei mienh aengx ganh nyungc, hnangv mbuo zinh ndaangc nor aengx ganh nyungc. Mbuo nzengc-nzengc oix m'jangc dorn mienh duqv nangc baeqc jiex ndaangc. Se gorngv baeqc daaih mbuo ziouc buatc ninh hnangv m'sieqv dorn nor mau nyei. Hnangv nor ninh mbuo mv oix nyungc, mv baac ninh mbuo oix daaih wuov, zoux sic daaih henv nyei wuov nyungc dorn wuov. Aengx oix nyei se dongh wuov, gorngv waac daaih hiuv duqv hangh aiv, hiuv duqv leiz nyei wuov nyungc dorn. Mv zeiz gorngv waac mv zieqv leiz, gorngv waac mangc faix mienh, mangc doqc mienh. Dongh wuov nyungc dorn aah, maaih deix ziangh duqv nzueic nyei mv baac yietv muangx liuz ninh nyei waac, ziang naaic zorqv ninh nyei jaax patv ndortv mi'aqv, aiv nzengc. Hnangv naaic mbuo ganh zuqc mangc gaax da'baav m'jangc dorn gorngv waac mv hnangv ninh mbuo nyei zunh zeiv mienh. Mv zeiz nduqc ndongc forv za'gengh buatc gorngv waac daaih aengx gauh ginx binv sieqv dorn yaac maaih. Ninh mbuo oix nyei se mv naaiv guaih gorngv waac ziqc zuiz mienh wuov nyungc dorn. Aengx maaih nyungc haaix dauh yaac oix nyei se, mbuo oix m'jangc dorn henv nyei, zoux sic mangc daaih ngaengc nyei, bouh ga'naaiv, ndaam ga'naaiv, jiex mingh jiex daaih, mbuo mangc daaih mv dauh naaiv henv nyei, haih goux duqv mbuo, haih tengx duqv mbuo nyei wuov nyungc dorn, se hnangv nor. Maaih nyungc se ninh mbuo oix gorngv waac kuh muangx nyei, dorn gorngv waac kuh muangx, zoux sic haih bouc m'sieqv dorn. Haaix nyungc gong-bou hniev ninh ganh zoux, haaix nyungc heng deix baav nyei ninh bun sieqv dorn zoux hnangv. Dongh naaiv nyungc mienh naaiv, sieqv yietv buatc liuz naaic ninh mbuo ganh oix. Hnyouv yaac mangc liuz hnyouv yaac longx yaac oix. Aav dangh mangc ninh zoux gong zoux sic yaac bun mienh oix ninh. Hnangv nor nor, mbuo zoux saeng nyei mienh mbuo ganh mangc gaax mbuo benx zuqc haaix nyungc dorn, benx zuqc haaix nyungc houh saeng. Da'baav m'jangc dorn weic haaix diuc zuqc zoux houh saeng ndongc wuov lauh? Maaih deix se laaix ninh mbuo ganh ginv maiv longc yaac maaih. Maaih deix laaix ninh mbuo ganh hnamv daaih, mbuo jomc kouv ga'naanh haic, mbuo mv oix dorh mienh daaih caux jienv mbuo kouv, yaac mv oix lorz gong daaih zoux, mbuo ziouc laengz yietc liuz zoux houh saeng. Hnangv nor yaac maaih. Mv baac da'baav ninh mv funx yaac mv hnamv gorngv ninh oix benx houh saeng gox. La'guaih hnangv nor yiem jienv mingh. Aav dangh aeqv, mbuo nyei a'nziaauc doic, mbuo hiuv duqv nyei ziex dauh mienh mbenc hnaangx, longc auv nzengc mi'aqv. Mv nzunc zengc mbuo ganh hnangv. Dongh nyungc mienh, da'baav mienh naaic ninh mv haih gorngv waac. Ninh gorngv waac naaic ninh ba'laqc mv gunv mienh, gorngv waac ziqc zuiz sieqv, gorngv waac mv hiuv duqv hlang aiv, gorngv waac daaih zoux bun sieqv baaic hmien, zoux bun sieqv zuqc nyaiv ninh yaac mv hiuv. Mv baac se gorngv mbuo haih gorngv waac nyei mienh, yaac haih zoux gong nyei mienh nor, sieqv nzengc-nzengc mv nqemh orqc. Mv baac se gorngv mbuo mv haih zoux, sieqv haih nqemh mbuo nyei. Mbuo aengx oix yietc nyungc m'jangc dorn se ninh zoux hnyouv naaic za'gengh mangc jienv zoux aqv, mv zuqc samx-soqv, mv zuqc naaic mienh, yaac mv zuqc zuov. Mv zeiz gorngv mv maaih doic caux mbuo zoux, mbuo ganh ziouc maiv doic zoux aqv. Mv naaic dangh mienh, mbuo ganh yaac mv haih dingc aqv. Ninh mbuo oix dongh waac, mbuo ganh haih dingc gorngv naaiv zoux nyei fai mv zoux. Mbuo zoux mv nyungc horpc nyei, mv nyungc mv horpc, mv nyungc yie oix zoux yie ziouc mingh aqv. Dongh mv nyungc m'jangc dorn naaiv, mienh yietv mangc liuz mienh buatc gorngv, Ov, naaic ninh haaix jangx haih benx bieiv zeiv nyei mienh, haih zoux kuv die, haih zoux kuv nqox nyei mienh. Ninh mbuo oix mv nyungc mienh orqc. Aengx oix yietc nyungc houh saeng, se dongh waac mv zeiz benx mba'ngaqc gapc wuov nyungc mienh waac. Da'faanh mienh yietv gorngv haaix nyungc ninh yaac laengz tiuv, laengz goiv. Mienh camv hnangv haaix gorngv, ninh ziouc hnangv wuov ei. Ninh mv nzaeng. Ninh yaac mv funx gorngv ninh hnamv nyei jauv gauh horpc. Dongh naaiv nyungc dorn naaiv mienh oix haic ninh. Ninh haih ei mienh, ninh haih muangx mienh nyei waac. Ninh mv nzaeng hingh yaac mv nzaeng ngaengc. Mv baac dauh baav m'jangc dorn aah, caux m'sieqv dorn gorngv waac yietc aax yaac mv nyaangc. Gorngv da'gengh mun nyei, yietc nzuqc funx yietc nzuqc, yietc bouv yietc nzuqc nyei njiec, zoux bun m'sieqv dorn zungv maiv lamh mangc dorngx nyei. Hnangv nor naaiv oix duqv lorz auv nyei oc. Naaiv sieqv oix nyei se dongh waac haih goiv ganh, haih zorc ganh daaih puix mienh, yaac laengz zoux. Mv gunv mv zeiz mbuo funx ziangx oix zoux nyei sic, mv baac se gorngv mienh oix, mbuo ziouc haih goiv mbuo daaih puix mienh nyei wuov nyungc wuov. Houh saeng dongh waac haih hnamv nyei mienh, mv nyungc mienh naaiv, sieqv za'gengh oix. Mv zeiz zueiz jienv ndau, nzuih zanc lemh lemh nyei. Mienh gorngv taux haaix nyungc yaac mv hiuv, mienh gorngv taux haaix yaac mv bei. Mv baac ninh ganh oix zuqc haih hnamv, mv zeiz nzunc nzunc bun mienh gorngv. Buatc mv nyungc meih ganh hnamv cuotv daaih oix zuqc hnangv haaix nor zoux, mv zuqc bun mienh yietc kang yietc kang nyei nuqv mbuox meih, gorngv mbuox meih. Naaiv se longx nyei. Maaih nyungc se mbuo qiemx zuqc fai mbuo oix ndau waac hnyouv longx nyei m'jangc dorn. Hnyouv longx se mv douh ganh. Ninh zoux nyungc-nyungc se weic tengx mienh, zoux nyungc-nyungc bun lomh nzoih baengh orn nyei juangc jienv yiem. Naaiv se dongh naaiv nyungc dorn, naaiv nyungc houh saeng, longx nyei. Da'baav mienh naaic ninh mbuo yietv buatc gorngv maaih mienh bouh ga'naaiv hniev, ninh gaanv jienv tiux mingh tengx ninh bouh. Buatc mienh zoux hnyouv gong, nanv ga'naaiv mv hingh, ninh haih tiux mingh tengx mienh zorqv ga'naaiv nanv jienv, haih tengx mienh zoux ziex nyungc gong. Dongh nyungc mienh nyei hnyouv longx naaic ninh mbuo za'gengh mv zeiz daan zoux longx bun sieqv hnangv. Ninh mbuo liemh ganh dauh mienh, mienh gox mienh, caux ong-gux ninh mbuo yaac mv mangc faix. Ninh mbuo tengx ninh mbuo za'gengh tengx. Ninh mbuo mv zeiz hnangv mbuo nor la'guaih oix zoux ziouc zoux, mv zeiz oc. Weic zuqc naaiv ninh ganh nyei hnyouv daaih benx hnyouv longx nyei mienh mi'aqv. Maaih yietc nyungc dongh waac sieqv yietv mangc hnangv haaix yaac oix nyei se ninh hnamv Ziouv, ninh yaac taaih Ziouv. Hnamv Tin-Hungh nyei dorn, taaih Ziouv nyei dorn, hnangv haaix nor mangc yaac nzueic. Souv jienv haaix bung mangc yaac buatc za'gengh maaih dorngx yuoqc mienh camv. Weic zuqc ninh nyei maengc hnamv Ziouv, ninh taaih Ziouv ziouc zoux bun ninh nyei maengc jaaix, zoux bun ninh ziang naaic haaix jangx nzueic nzengc mi'aqv nyungc nor. Dongh deix yietc zungv naaiv, mbuo buatc nyei fai? Zoux sieqv nyei mienh mbuo buatc mv nyungc houh saeng nyei fai? Dongh waac m'jangc dorn za'gengh benx m'jangc dorn jun-zeiv mienh, mv zeiz gorngv m'jangc dorn mv baac zoux sic daaih hnangv sieqv dorn nor. Bouh deix ga'naaiv yaac nzauh heix ndortv buonv, zoux deix gong yaac kungx nzauh heix jiex dangh mbuo gauh kouv mienh. Mangc jienv sieqv dorn zoux ziex nyungc nyei mv baac mbuo yaac mv jangx zuqc mingh tengx, ngopv yaac henv. M'jangc mienh mv zoux m'sieqv dorn nyei sic oc. M'sieqv dorn se gorngv mv benx lorqc mv baac nyungc baav benx sieqv dorn gorngv nyei waac, benx ninh nyei jauv-louc naaic mbuo oix zuqc hiuv orqc. M'jangc dorn dongh waac mv maaih haaix dauh haih mangc piex ninh, mv maaih haaix dauh haih gorngv doqc ninh duqv nyei wuov nyungc mienh. Mbuo oix ginv nyungc m'jangc dorn weic daaih zoux mbuo nyei bieiv, zoux mbuo nyei ziouv, se yiem mbuo nyei biauv zoux ziouv wuov nyungc wuov. Mbuo yaac oix ginv dongh waac henv nyei wuov nyungc m'jangc dorn. Mv zeiz haaix zanc yaac buatc zueiz jienv ndau nyau mv nyaux nyei, zoux deix nyungc yaac haaix jangx mv maaih qaqv, zoux deix nyungc yaac haaix jangx mv duqv nyanc hnaangx nor. Hnangv nor nor sieqv mangc liuz za'gengh mv oix. Liuz ninh mbuo aengx oix haih gorngv waac kuh muangx nyei mienh, haih bouc mienh nyei mienh, lengc jeiv nyei bouc m'sieqv dorn caux mienh gox mienh fai fu'jueiv. Dongh nyungc dorn naaiv ninh haih zoux duqv nor, maaih deix ziangh hoc mbuo zoux daaih, mbuo zungv mv hiuv gorngv maaih haaix dauh buatc nyei fai. Mbuo mv zuqc jangx taux gorngv maaih mienh buatc nyei fai, maaih mienh oix ceng joux meih nyei fai. Mv baac maaih mienh mangc meih camv nyei. Camv dauh sieqv dorn, ninh mbuo zanc-zanc bungx m'zing mangc jienv, mangc gaax dauh mienh zoux sic hnangv haaix nor. Gorngv waac hiuv duqv leiz nyei fai? Ninh haih bouc mienh nyei fai? Haih fiqv m'sieqv dorn nyei fai? Zoux bun ninh mbuo ziang naaic oix. Aengx maaih nyungc dongh waac ninh mbuo oix nyei se benx ndau waac a'hneiv muangx mienh nyei waac. Se gorngv mienh camv hnangv haaix gorngv, ninh ziouc ei wuov deix. Mv zeiz gorngv nzaeng hingh. Mv baac ninh laengz muangx dongh wuov mienh camv hnangv haaix nor dingc, mbuo ziouc hnangv wuov nor ei. Mv nyungc mienh aah, mienh gorngv duqv, mienh baav duqv, mienh donv duqv nyei mienh. Liuz haaix zanc ninh oix zuqc hnangv haaix nor, ninh ziouc bieqc hnyouv aqv. Aengx maaih yietc nyungc houh saeng dongh waac haaix dauh mangc liuz yaac oix se ninh ganh haih hnamv. Mv zeiz gorngv nyungc-nyungc zuqc bun domh mienh nuqv nzengc ninh se daaih zoux. Domh mienh mv zuqc nuqv, mv zuqc gorngv, mv baac ninh ganh haih zoux nyei, weic zuqc ninh ganh haih hnamv oc. Ganh haih hnamv naaiv se benx nyungc longx haic nyei sic. Liuz ninh oix zuqc benx hnyouv longx nyei mienh. Hnyouv longx naaic maaih hnyouv mbuo yaac taan taux mienh. Mbuo mv nzaeng a'nziaauc doic, mbuo yaac mv nzaeng mbuo nyei sin-hlen nyei mienh. Nyungc-nyungc da'faanh horpc mienh nyei hnyouv, mienh camv hnangv haaix gorngv, mbuo daaih hnangv wuov nor eix orqc. Liuz maaih nyungc longc jienv haic nyei se hnamv Ziouv, gamh nziex, yaac taaih Tin-Hungh. Naaiv se benx houh saeng, dongh waac sieqv ginv nyei mienh. Ziouv oix mangc gaax meih benx zuqc haaix nyungc houh saeng. Tov Tin-Hungh tengx jienv dongh waac ih zanc mbuo gaengh maaih jaa nyei mienh, mbuo kuv jang hoqc jienv fai, fai mbuo daaih lauh deix aqv. Mv gunv hnangv haaix nor yaac zeiz, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv, mv deix yietc zungv m'jangc dorn naaiv, maaih deix yietc dauh mienh maaih nzoih, maaih deix yietc dauh mienh maaih mv mbu'ziex nyungc, maaih deix maaih dauh baav hnangv, maaih nyungc baav hnangv, mv baac duqv nyei. Ih jaax hnoi oix duqv ginv oc, ninh mbuo gorngv taux m'jangc dorn gunv zoux gunv zoqc. Loz-hnoi maaih douc nor, mienh nzauh weic zuqc m'jangc camv. Mv baac ih zanc zoux mingh zoux daaih, m'jangc gunv zoux gunv zoqc. Hnangv haaix nor zoqc? Ninh gorngv mbuo m'jangc mienh aah, maengc nzengc-nzengc gauh nangv deix. Weic haaix diuc nangv? Weic zuqc zuqc mingh zoux baeng, maaih deix mingh liuz mv duqv nzuonx. Maaih deix se laaix butv baengc nyei jauv, laaix mbuo hopv diuv, buov in-mbiaatc. Naaiv se jamv mbuo ganh nyei maengc, zoux bun mbuo nyei maengc yiem mv duqv lauh. Liuz aengx maaih deix se benx m'jangc mv baac hnyouv benx m'sieqv. Se gorngv mienh ziangh daaih benx m'jangc mv baac hnyouv benx sieqv nor, naaiv ninh yaac da'weic mv zeiz m'jangc aqv. Jaax hnoi oix duqv ginv nyei. Da'baav mbuo yietv mangc ga'nyiec beih haaix jangx zeiz nyei nor, mv baac meih yietv mangc ninh yangh jauv, muangx ninh gorngv waac, muangx ninh zoux naaiv zoux wuov liuz nor, mbuo buatc gorngv, naaiv za'gengh zien gu'nyuoz naaic mv zeiz dorn, ninh benx zuqc sieqv nyei hnyouv. Hnangv naaic mbuo ganh oix zuqc hiuv taux mv kang sic liuz aeqv, longx-longx nyei mangc, mv zeiz mingh ginv zuqc ga'nyiec benx m'jangc, gu'nyuoz benx sieqv, mbuo gengh haiz aqc duqv zoux mienh nyei orqc, gengh mv benx hnamv. Mbuo Iu-Mienh nyei dorn nor, mbuo mangc gaax haaix nyungc mbuo Iu-Mienh nyei eix leiz zoux daaih mbuo buatc mv horpc, mv yaauc nor mbuo zuqc guangc nqoi. Liuz mbuo zuqc zuotc dongh wuov horpc zuqc zuotc nyei nyungc. Mbuo faix nyei mbuo buatc mbuo nyei domh mienh longc maanc leiz, ninh mbuo gorngv waac, ninh mbuo ba'laqc mv gunv m'sieqv dorn, fai ninh mbuo zoux gong, ninh mbuo yaac bun m'sieqv dorn caux ninh mbuo fih hnangv nyei kouv, fai aengx gauh kouv. Weic naaiv nor taux mbuo nyei lungh ndiev mbuo ganh oix zuqc tiuv. Mv norm dorngx oix zuqc zorc nor mbuo zorc dangh. Mv norm dorngx oix zuqc goiv, mbuo yaac goiv dangh. Mv zeiz hnangv nor nor, dangh mbuo daaih aengx gan jienv ninh mbuo zaux mbiec mingh mi'aqv. Ih zanc mbuo mienh maaih zoux camv nyei lorqc, dongh wuov haih fiqv auv, haih bouc auv nyei mienh. Liuz yaac nzengc-nzengc camv ninh mbuo nyungc dorn naaiv, ninh mbuo yaac longc zuqc wuov janx zoux auv. Yietv nungc zuqc naaiv nor, mbuo nyei leiz, mbuo nyei ziex nyungc maiv fih hnangv mi'aqv. Ninh mbuo oix zuqc goiv ninh mbuo ganh puix m'sieqv dorn. Ninh mbuo ganh baengh jienv caux jienv dorh gu'nguaaz, baengh jienv zouv lai-hnaangx, baengh jienv nzaaux yienv, baengh jienv nzox lui-houx, baengh jienv fioux biauv. Lengc jeiv nyei gu'nguaaz daaih mv maaih dorngx mingh aqv, mv maaih dorngx puotv aqv. Da'faanh maa puotv njiec taux die, die daaih zuqc goux aqv. Naaiv se benx m'jangc dorn. Mbuo zuqc hoqc hnangv deix nor haih bouc duqv deix mbuo nyei m'sieqv dorn, weic zuqc Ging-Sou yaac gorngv taux m'sieqv dorn se benx qaqv fai sin zaangc nyei jauv se gauh mau m'jangc dorn orqc. Weic naaiv mbuo horpc zuqc zoux, horpc zuqc simv nyei jauv mbuo zoux jienv mingh, simv jienv mingh. Liuz mbuo zoux nyei nyungc-nyungc, mbuo zuqc hiuv dingc gorngv naaiv zeiz nyei, liuz mbuo ziouc zoux aqv. Mv zuqc zuov, mv zuqc zuov doic, yaac mv zuqc lorz doic, mv zuqc mingh yuoqc laangz zaangc nyei mienh daaih, mbuo ganh zoux. Aengx zoux nyei nyungc-nyungc mbuo yaac mv dungx hnamv gorngv, hnangv yie gorngv nor horpc aqv, hnangv yie zoux nor zeiz aqv, hnangv meih naaic dorngc mi'aqv. Mbuo mv dungx hnangv nor hnamv oc, weic zuqc mbuo hnangv nor hnamv nor, mbuo ziouc mv muangx mienh, mbuo yaac mv ziouc mienh. Mv baac Ging-Sou gorngv mbuo oix zuqc ziouc mienh. Haaix nyungc zoux liuz bun mienh camv haih baengh orn nyei juangc jienv yiem, mbuo oix zuqc zoux wuov nyungc. Haaix nyungc longx, mbuo zuqc ginv zoux wuov nyungc. Ganh haih hnamv, yaac maaih hnyouv tengx mienh, hnamv Tin-Hungh, yaac taaih Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo. Zoux sieqv nyei mienh haih lorz buatc, lorz buatc mv nzengc, mv baac lorz duqv nyungc baav doix deix naaiv fai doix deix mbuo nyei hnyouv oix nyei wuov nyungc wuov, ninh ziouc mv nangc pien jiex ndaangc. Tengx jienv mbuo houh saeng mienh haih zorng mbuo ganh, longc waac, longc hiuv duqv leiz nyei jauv, longc gorngv waac kuh muangx nyei jauv, longc haih hnamv nyei jauv, yaac longc mbuo maaih hnyouv korv-lienh mienh nyei jauv. Nyungc-nyungc zungv zoux duqv nzengc. Mv maaih haaix nyungc gorngv ninh ganh cuotv daaih hnangv nor. Nyungc-nyungc zungv ei jienv ndau wuov mbuo hoqc daaih nyei. Da'faanh mbuo nyei hnyouv oix, mbuo ziouc haih hnangv dongh mbuo oix nyei wuov nyungc ga'naaiv. Mbuo hnyouv oix haaix dauh, mbuo ziouc manc-manc goiv mbuo nyei eix leiz, mbuo nyei fiem-fingx, caux mbuo oix nyei jauv, ziang naaic hnangv wuov dauh mienh mi'aqv. Hnangv naaic mv gunv m'sieqv dorn oix ginv nyei m'jangc dorn se dongh naaiv nyungc mienh. Tov Ziouv ganh tengx jienv mbuo. Mv gunv mbuo gorngv mv maaih aqv, mv maaih mv baac mv zeiz mv maaih nzengc. Ninh maaih mv nzengc, mv baac ninh maaih nyei. Tov Ziouv bun mbuo hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor zoux, hnangv haaix nor ginv orqc. Mv zeiz nor dangh mbuo yietc seix nyei mienh za'gengh kouv. Hnangv ninh mbuo gorngv nor, se gorngv mbuo maaiz heh dorngc, maaiz lui-houx dorngc, zuqv mv lauh, dapc mv lauh, mbuo ziouc tiuv mi'aqv, duqv nyei mv benx nyungc. Mv baac se gorngv mbuo longc dorngc mienh ni, mbuo mv haih gorngv zuov yietc i hnyangx jiex liuz, da'faanh ninh corc se hnangv nor waaic nor, mbuo ziouc faeqv guangc aqv. Mbuo mv haih hnangv naaic zoux, zoux mv duqv. Tov Tin-Hungh ganh zoux mbuo ndau kaux nyei Ziouv, bun ninh njaaux mbuo, horpc zuqc hnangv haaix nor ginv mienh, horpc zuqc hnangv haaix nor tengx mienh, liuz hnangv haaix nor zoux mienh cingx daaih bun mienh camv haih buatc Ziouv Yesu yiem mbuo nyei maengc. Mv gunv meih benx m'jangc oix ginv sieqv nyei mienh, fai m'sieqv oix ginv m'jangc nyei mienh, yietc zungv naaiv jangx jienv mbuo kaux Ziouv tengx dorh mbuo wuov dauh, dongh wuov dauh Ziouv, ninh oix bun meih maaih longx nyei jaa weic fu-sux yaac taaih ninh. Ziouv liepc nyei nyungc-nyungc se weic mienh camv, weic longx nyei bung ndau, mv zeiz weic waaic bung ndau. Se gorngv mbuo ganh ei mbuo hnyouv lorz nor, mbuo zungv mv gunv deix mbuo gorngv jiex daaih nyei aqv. Mbuo ganh aengx mingh lorz ganh nyungc, aengx zoux jienv mbuo nyei mingh. Se gorngv mbuo haih muangx Ziouv nyei waac, se benx longx haic nyei. Ziouv oix ceix fuqv bun mbuo, oix dorh jienv mbuo hmuangv doic benx taaih ninh yaac fu-sux ninh wuov nyungc. Tov Tin-Hungh dorh jienv meih, yaac tengx meih haih ginv duqv horpc, haih hiuv duqv Ziouv nyei za'eix. Mbuo zuqc funx ziangx nyei orqc, mv zeiz la'guaih yiem jienv mingh. Aav dangh domh mienh gorngv heuc mbuo longc dauh, mbuo ziouc longc dauh. Dangh mienh gorngv gan dauh caux dauh yiem, mbuo yaac hiuv caux ninh mbuo yiem mi'aqv. Tov Ziouv ganh bun bun mbuo maaih cong-mengh gaux, haih bun nqoi, haih caeqv duqv cuotv, ginv dongh horpc taaih nyei mienh, ninh yaac taaih Ziouv nyei mienh, ginv dongh waac gamh nziex Ziouv, hnamv Ziouv nyei mienh se longx jiex. Weic mbuo puix seix nyei ziangh hoc laanh haih tengx laanh, laanh yaac ceix laanh jiex daaih orqc. Mienh muoz-doic aac, mbuo nyei ziangh hoc yaac lamh nzengc aqv nor. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Bun mbuo njien-youh nyei, baengh orn nyei yiem. Mv gaengh maaih jaa nyei, daux gaux jienv mingh, mangc jienv mingh. Maaih liuz jaa nyei mienh, laengz zingh Ziouv. Mv gunv mbuo jaa-jangx oix lorz, mv gunv mbuo longc daaih lauh aqv, gunv mbuo kaav jangx longc daaih, yietc zungv nyei mbuo oix zoux weic taaih Ziouv orqc. Mienh muoz-doic, hnangv naaic mbuo ziangh hoc yaac lamh nzengc aqv nor. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Baengh orn nyei yiem. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万. P.O. Box 27, อำเภอเมือง Chiang Mai, 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.